lo tatou Matai. Aua o ia ua mafua ai le mafutaga lenei ua ai tatou fiafia, o Iesu ua faatasi mai. Momoli atu ia i luma, faafetai ma le viiga, ona o le alofa matautia o le Atua le Tama. E pei o lasogo iā Tavita i luga o le mauga o Akila, e te faia mea sili ma manumalo ai le Alii. Ia fatilima ma eseese mai lausiga, e matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia Iesu i lau faaolataga. Ia tatou tumau ia, e pei o la Paulo ia Kalatia, ia faamalolosi, galulue pea ma le fiafia. Ia tuu atu lau taleni, e tautua ai pea mo ia le taulaga ola, e malie pea lava ma paia. Ia fatilima ma eseese mai lausiga, e matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia. Ia tuu atu le ao o le faatalofa i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai foi ona maua mai le tatou polokalame i lenei vaiaso ua faasuafaina o le ia o outou manuia. O lo o tuusao atu i le tatou fale faasalalau i Long Beach, California, nei United States o Amerika i le uugalima ma le va lelei ma le siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa. O lo outou auauna o Miss Powena Tagaloa o lo o faafoeina le tatou polokalama i lenei tauafiafi. Ia, o le a amata le tatou mafutaga i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua tasi tolu paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Potopoto mai lou nuu ma lau fanau i luga o lenei malae le i faia e lima, a o se malumalu foi o lau afio. E te afio ai, a o matou faufauina lenei mila mo lau afio ma lou suafa. O la matou tatalo, ia faateleina ma faavaveina ona fauina o le nofoaga o lau afio i o matou loto taitoatasi, ina ia uma ai le faaopoopoga o lenei polokalama i lenei vaiaso, ua faalauteleina lou finagalo i o matou loto taitoatasi. Ua matou tatalo le Alii e so o se mea lava o lo o nopiai ai lau fanau, lo tatou atunuu e malamalama i le gagana a o tatou tuaa. O lau tatalo le Alii e ia oo atu i ai le mana faamalolo o lou Agaga Paia. Ai foi se isi o lo o mafuta mai i lenei polokalama ma ni avega mamafa i mea o lo o fai ma faatiatamai i lo latou alu agai i luma, mea foi o lo o punitia ai la latou vaai ma lo latou iloa. O le matou tatalo le Alii e ia avea lenei polokalama, upu o lou gutu, mafaufauga o lou loto, faatasi ai ma sa latou fesoasoani i le galuega o lo o faifai pea lou Agaga Paia, o le faalauteleina lea o lou finagalo i o matou loto ma manatu taitoatasi. O le matou tatalo, ia faapeaina lenei polokalama i lenei vaitau. Matou tatalo le Alii ina ia i ai lau faamanuiaga i lo matou atunuu, amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. taitai o ekalesia, faalapotopotoga ua atiae mo le manuia lautele o le atunuu, ia faapea foi le faigamalo a Samoa, Samoa na lua. Ofoina atu pea lo matou soifua ma le ola mo lau afio le Alii e ala i lenei auala, o le matou tatalo aua te faamaina i matou. Ia o lena la matou soso atu, e ala atu i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O lou maliu ua ou maua ai le avanoa ma le saolotoga. O lea ou te vivii ai, ou te vivii ai. Iesu e. Mo momo'oia ona o a'u agasala Fa'atigaina ma manu ai o'u leaga Amo ma pa'ule sa tau e le igagana Leai ma se tala. Tu'u feanuiai le motu tagata Lava toto na fofoga na fetogi i maa Feanu ma fepo futila na ava Na ono sa'i lava. Na ia tutu'i Ua le tonu i le seta Haro. O lou maliu, o maliu ua ou maua ai Le avanoa ma le saolotoga. O lea ou te vivii ai, ou te vivii ai, Iesu e. O lou maliu ua ou maua ai Le avanoa ma le saolotoga. O lea ou te vivii ai, ou te vivii ai, Iesu e. Ona vai malima na tutu'i i fao O lona itu na sunu'ina i le tao Ua ou magalo i le toto mai le pale tuitui Sai lona ao Na ia alaga Faamagalo atu a latou Leiloaina lava. Maliu ua ou maua ai Le avanoa ma le saolotoga. O lea ou te vivii ai, ou te vivii ai, Iesu e. O lou maliu ua ou maua ai Le avanoa ma le saolotoga. O lea ou te vivii ai, ou te vivii. Ia toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai foi ona maua mai le tatou polokalama i lenei vaiaso. O le faaopoopoga foi lea o le tatou polokalama e pei ona masani ai, ua faasuafaina i outou manuia. Mo i latou o lo o faafofoga mai i le tatou polokalama i le YouTube, faamolemole o omi mai lau subscribe ina ia mafai ai ona tuuina atu sao i lau masini, i lau telefoni, i lau laau faalogologo ia faaopoopoga a le siufofoga o le taeao fou i lea taimi ma lea taimi. O le segment muamua o le tatou polokalama e pei ona masani ai, e tau o le mai le vaiaso talu ai. So, o le agaga la, po o a lava tatou mataupu na lilifa i ai le faasoa i le vaiaso ua mavae, lea ua maua nei le avanoa e toe nofo ai, tomanatu, ua catch up foi i latou e le o mafai ona mafuta mai i le live a tatou. Ia atonu e laga foi ni manatu, maua foi ni fesili, ia moe foi le toa, ia ona toe faaopoopo lea o le isi tosi e pei ona i ai ia le vaiaso lenei. So e faapeaina le fafauina o le Ia Outou Manuia, ona e leai se manatu o le maa lenei e fai ma maa mulimuli e atoatoa i ai le manuia, le paepae manuia o le fauina o le manuia o le Atua mo oe. Ona e i ai foi le isi manatu o le manuia o le Atua e pei e it's mediated over time. So, ua omai foi tatou tupulaga fau i luga o maa na tuu i lalo e o tatou matua, o lo o fau foi i luga o maa na tuu i lalo e o tatou tuaa, o lo o fau ai luga i maa na tuu i lalo e o tatou tuaa i la le faatuatua, ia seia oo lava i le maa o maa le uluai maa na tuu i lalo e le Atua, ina ua faavae le lalolagi mai le amataga. So e faapena le uiga o le tatou polokalama mo i latou o lo o matau mai. So e i ai le vaega lea e tau o le mai le vaiaso talu ai. O le avanoa la lena e toe tosi ai ma toe totosi ai foi ia ni loa, ni nati, ni faalumaga, ia o ni tosi foi o le manuia mai le vaiaso ua mavae. So e pei o le isi la tala na tatou faitauina o le tala lea i le galuega muamua, fuaiupu e 6 e oo i le 14. E faapea le vaitau lea, ua amata ona fesili ia lau soo o le alii ma tagata foi na latou potopoto, po le, pe le o le taimi ea lenei e toe faafoi ai Isaraelu i lona mamalu e pei ona i ai i taimi o Tavita. Po o le vaitau ea lea e toe faafoi ai ia Isaraelu i se tulaga latalata i le finagalo o le Atua. So these are nationalism issues. A nofo foi ma mafaufau o le mea lena lea ua i ai nei i le tatou atunuu i nei Amerika. Ua taua lava le nationalism. Ua taua le Made in America. Sa i ai foi le taimi na le taua ai. Na i ai foi le taimi na lilifa ai le tosi a le aufaipisinisi i le mea aupito i sili ona taugofie e fau ai taavale, e fau ai simā, rebar e fai ai fale. So sa i ai la le taimi na le taua ai le fai o le galuega i nei, a sa taua le aumai o se mea faigaluega mai Saina, for instance, e taugofie e fai ai le galuega. So e faapena le uiga o tagata Isaraelu na i ai i le vaitaimi lena. Ua sau le alii ua vaai atu tagata Isaraelu, ese lava le agaga o le Atua i le tagata lea, e malosi lona loto, malosi ana upu, tele ana galuega e fai, ona i ite loa lea o tagata Isaraelu. Pe le o le taimi ea lenei ua toe finagalo ai le Atua e tuu lona finagalo i tagata Isaraelu. Ia aua la ne i galo o lea ua atamamai, ua iloa i tatou le tala i tala mai o le tala lea i le galuega. Ua tatou iloa e tele malo na lelei, a ua le o toe lelei. Tele malo na malolosi, Peretania tele, ia a lea ua le o toe malolosi, Falani, lea ua le o toe malolosi. Ia lea foi la ua i ai tatou i le Malo o Amerika, malo malosi i le taimi lenei. Ae a faapea lava e faamaoni ona tatou tosiina o le tala faasolopito o le tagata ma society, ona tatou iloa foi lea, e oo mai le taimi e le malosi ai, e le toe malosi ai ia le Malo o Amerika. So, ona manaonao faalupe naumati lea o tagata i taimi a o malosi le atunuu, ona fesili loa lea o le ausoo ma i latou na i ai, le alii e, o le a ea le taimi e toe fuataina ai le Malo o Isaraelu? Ia, ona fai atu lea o le alii, ia, o le mea lena e le mo outou e iloa, e oo foi ia au ou te le iloa. Ae faalogologo pea outou i le agi o le agaga, fesilisili pea outou po o fea o i ai le finagalo o le Atua. Leaga o le mea lea ua mautinoa i le Alii, e utu le finagalo o le Atua i taitai e mulimulitai i lona finagalo. E pei o le mea lena, ia tatou vaai la i ai, na faapena le faiga e le Atua. Le Malo na iā Saulo, Na i ai le agaga o le Atua, ae ina ua le usitai Saulo, na sae lea e le Atua le Malo, ia ma ave ia Tavita. Ia, lea foi la ua alu alu lava foi le Malo o Isaraelu, vaelua ina ua tutupu mai isi tupu, ua uma loa Solomona soo ma Rehoboamo, ia vaelua loa laia o le Malo, Malo i Saute, ia ma ituaiga e 10 i luga, Malo i Saute, Malo i Iuta, o lo o i ai ituaiga e lua, ia ma le Malo i Matu, le Malo o Isaraelu, o lo o i ai ituaiga e 10. Ia o i ina na amata mai lava ona malepe ia le Malo o Isaraelu, ma e le i toe tu lava. Faatoa toe tu lava le Malo o Isaraelu ina ua uma le taua lona lua o le lalolagi i le 1940 ma ona tupu, ona manatu loa lea o le lalolagi atoa o le a toe faafoi le Malo o Isaraelu. Na sa fau ai loa lea o le Malo o Isaraelu e United Nation. Ia ona faatoa toe tulai mai ai lea o le Malo o Isaraelu, ia a ua tausaga o vaevae le Malo. So ua faaumiumi la le tala, ona e pei e i ai lava uiga na o tatou, a tatou nofo foi ma tatou mafaufau i o tatou Malo i Samoa, le Malo Tutoatasi o Samoa, ia faapea foi le Malo o Amerika Samoa e faalagolago i le Malo tele o Meleke. E i ai lava le uiga lena, lo tatou loto nuu, loto atunuu. Ia, ma e manino lava, o le nuu e faaaogaina e le Atua e avea lona finagalo i le lalolagi, o le nuu usiusitai lena i le Atua ma lona finagalo. Ia, ae sui le finagalo o le Atua i le tupulaga ma lea tupulaga. O le isi lena mafuaaga e ala ai ona faapeaina le alu o le finagalo o le Atua i le lalolagi. E le se mea e faapito mo ni tagata faapitoa. E le se mea na o le fanau lava a Aperaamu e o latou lenei tofi. E leai. Ua tala i tua, ua taga tagaloa ia le finagalo o le Atua iā i latou e usitai i lona finagalo. Anyway, so o fesili la ia soo i le vaiaso ua mavae, o i ina na tatou iloa ai, e oo foi lava i le Alii e i ai mea na te le iloa. E oo foi lava i le Alii e le o atoatoa lana vaai i mea e silafia e lona Tama ma le Atua. So o le isi lena siosiomaga foi o lo o i ai le tagata, po o fea lava o i ai le tagata sailiili, atamai, faapoto la i o tagata na fai sa latou atinae, pisinisi, lotu, ekalesia, faalapotopotoga, po o fea lava i fea le atamamai foi o tagata na, e le mafai lava ona atoatoa ma latou malamalama i le finagalo o le Atua, le finagalo autasi faitele e le Atua, ia faatasi ma tagata eseese. So e pei o le uiga lena ua tatou maua mai le tala lena. O le mea lena ou te faaeteete ai lava pe a ou faalogo o fai mai se isi o le mea moni lea. Pe fai mai se molimau a se tagata, se tagata o lo o ola. E mafai ona fai mai se molimau a se tagata ua maliu ma tuupepa i ona manatu, lea o lo o faitau e tatou i le tatou kanona. Ae a fai mai se tagata o lo o alu pea lona vaa, o lo o saili pea e ia le finagalo o le Atua, o lo o taumate pea foi le i ai o le Atua i ana taumafaiga. A fai mai le tagata lena o lea ua i inei le mea moni, ia, tailo, e faigata ona talitonuina tagata na. Ou te nofo foi la ma ou mafaufau i taimi uma lava Vita ou te faapea ai, a mea la o le mea moni lea, pe tamau ai sou manatu, pe faapea ia au, ia leai o le mea lea, leaga na ou ola mai ai ma, ona valuvalu foi lea o lou ulu ma ou faapea, pe le o i ai ea le finagalo o le Atua i lena manatu. So, o le aoga la o le polokalama, o le aoga o le tatou suesue i a tatou tala, o le aoga o le tatou faitauina o le tatou kanona, seia teuteu ai lava e le tagata foi lana savali faale-faatuatua. Faitau le tusi, vaai i mea o lo o tutupu i o tatou autafa, ona faufau malie ai lava lea o le tagata i lona pale feagai ma le Atua. Ma lo tatou mautinoa, ua sola taimi na na taitaiina sese ai e isi tagata faigofie isi tagata e le o ia i latou le data. Ae ua amata nei ona tulai mai le le tagata na te mafaia ona ona avea ma node. Tau na sue se upu faa-Samoa o le upu lea, Vita, node. O le node e pei se i o se mea e fedaula'i i ai ia ia, ia wire, pe o se ogatotonu, e pe o se lā, ae o lo o taua'i mai i ai wire eseese. So, o le mea la lena lea ua amata nei ona oo i ai le fauina o le tagata ma faalapotopotoga o lo o fau e lea node ma lea node ma lea node o lo o felavasa'i o latou fesootaiga. So, a faapea la e i ai se faatufugaga o lo o manatu e faatufugaina ai tagata taitoatasi, o le faatufugaga lena ina ia avea o ia ma tagata lelei, ia avea lona lā ma ogatotonu e fetaula'i i ai uaea eseese, ma maua ai e isi tagata le lelei o le Atua, le finagalo o le Atua, ia ma le manatu foi o le Atua o lo o ia te ia. Ia, ua fesili la tagata ona fai atu lea o le Alii, E le tusa ona outou iloa o ona pō ma ona tausaga ua tuu e le Tama i lana lava pule. Ae peitai o le a maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. E fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema, Iutaia uma lava ma Samaria, e oo lava i le tuliga o le lalolagi. Fai mai le Alii, Aua le popole fua outou i taimi e fuataia ai e le Atua le Malo ia Isaraelu. Ae nonofo outou faatalitali i le mana o le Agaga Paia. A afio mai loa le Agaga Paia ia te outou, ia ona fai ai lea o outou ma molimau ia te au i Ierusalema. Ona mafai ai lea o outou ona tala'i atu le tala i la tatou pale feagai a o ou i nei, amata iā Ierusalema, alu atu ai loa lea i Iutaia, Samaria, e oo lava i le tuliga o le lalolagi. So o le faitauina foi lea, lea o lo o i ai le, le manatu lea o le node, lea o lo o i ai le la i le ogatotonu, ia o le a fetaula'i i ai ia, ia streams, Ierusalema, Iutaia, Samaria, tuliga o le lalolagi. Fetalai atu ia i ia mea ona siitia lea o ia, latou vaavaai atu. Ua avea foi o ia i le ao nai o latou luma. So o le vaiaso la la ua mavae o le tala i le siitaga, siitiaina o le Alii, le alu ese o le Alii mai ona tagata, ma lana folafolaga i outou faatalitali i Ierusalema, ona ou auina mai lea o le Agaga Paia. O le fesili, faatoa maua lea e tagata faatuatua le Agaga Paia? O le tali, leai. A pei o le taimi lenei faatoa maua ai e tagata ia le Agaga Paia. O le taimi muamua lea faatoa mo'i ai le Agaga Paia i tagata ia. Faafefea ona tatou iloa? Leaga o tagata sa palaaai a ua malolosi. O tagata sa fefefe a ua totoa. O tagata sa gugu a lea ua tele tala. Sa vaivai foi, ia lea ua malolosi. So e faapena le uiga o le, o le Agaga Paia. E i ai lava i le lalolagi i taimi uma, ae i ai le taimi faapitoa e te lagona ai le faatasi mai o le Agaga Paia. Atonu o se lauga a se faifeau, atonu o ni upu o se pese, atonu o se tifaga na e matamata ai, e lagaina ai, so e le laga la i fafo, ae laga i totonu. Vai ia Petelu lea sa palaai, sa fefe, ina ua laga e le Agaga Paia lona tagata, ia sa le popole lava i upu o lo o fai mai. Sa galo foi ia te ia lona ia uiga tuai, o le a? O le palaai, o le faafiti. Ina ua maua e ia le Agaga Paia, ia o i ina na maua ai lona malosi. So e le o le taimi muamua lea na maua ai le Agaga Paia, a o le taimi muamua lea ua maua ai le Agaga Paia e i latou i inei. Ierusalema. Ia aua o le isi la lena mea e tatau ona ona mafaufau i ai tagata. So a fast forward la le mea lea e i ai nei tatou, ona tatou iloa ai lea o le uiga lea o le Agaga Paia. So, so let's take for an example, I mean, e tatau lava ona fai ma fai ni faataitaiga. O le Aso Sa, ina ua maea ia le la matou Zoom Bible study, ona o ane laia fai le toonai fai sina malologa, ia ta loa le 3 ma agai i le loma o lou atalii i le downtown Long Beach ma savavali aua e le mamao lava le mea lea matou te i ai ma le ma le Pine ma le Broadway. Pei o le ogatotonu lena o le business district a matou. Ia, ona ma o atu lava lea, ou fai atu i lou atalii, 17 ona tausaga, 18 ona tausaga. Fatusane, ia, e faapea le uiga o le mea lea, ua aumaia oe i i se i e taga'i foi i ai po o le a sau taga'i, po o le a sau vaai i ai. Ia ua matou atu nei la ua faapotopoto i luma o le Police Department i luga o le Broadway ma le Chestnut. Ia ona faatalitali ai lea, a o amata ona rally tagata. Call time o le 3, ma taunuu i o po ua 2:30, taunuu atu masalo po ua lata i le 200, 300 le aofai o tagata o lo o potopoto ai i ina. Ia faatalitali lava laia, amata ona omai tagata, ua tumu uma ai ia magavai e fa. Masalo pe lata i le 1000+ le aofai o tagata na i ai. Ia amata loa ona savavali i le isi itu, you know, toe savavali i luma o le fale leoleo. Ia, o le mea la ua ou faamatalaina ai le tala lea, ona e, o le Agaga Paia. Ou te vaai atu lava la i taulelea ma teine o lo o faia latou tala i loudspeakers ma vaai atu foi i le talifuaitau o tagata. No peace, no justice, no peace. Na fesili laia o fea e maua ai le malosi lea. Now, ua ta vaai atu, o le tele lava o tamaiti nei e tamaiti talavou, e le i ai se, e le i, te le i vaai ai ni tagata e 70 tausaga, 80, feoai wheelchair. Lea ina ua vaaia le tupulaga lea tai 20 tausaga, 18, 17. Ia, taitai foi la e lau vaega ia 30, 40 tausaga. So e le ni tagata matutua. Ia, ae le gata i lena, o le isi mea atonu na matamata i ai le toatele i videos, a o le isi mea na ou na ou maitauina, o le manogi o le marijuana. Peiseai o le isi lena mea e le mafai ona maua e oe i le video. E le gata i lena, ae o le tele ia o tagata e paasi solo snacks ma le vai. O lau vai lea, faafetai. You know, so sa i ai lava le agalelei. E pei o isi na mea e le mafai ona capture e le mea pueata. Ona ou fai atu laia i lou atalii, just pay attention to take it all in. Aua le mafaufau fua, aua le fauina ou manatu i mea o lo o mai mai fafo, ae fau lava e tusa ma le faasinoga a le Agaga Paia ia te oe. Ia, manofonofo ai laia, participate, savavali, sii le lima, take a knee, tulivae, pasi solo vai. Ia ma talatalanoa i tagata ia fea tou te omai, ma mai LA, oh fea tou te omai, mai Orange County. Oh, okay, a outou, nofo i Long Beach, oh matou foi le mamao ma mea nofo ai. So, ua maua le taimi lena e talanoa ai ma isi tagata. E ese mai nai lo le mea lea e vaai e tagata i le TV. So, o le mea la ua faaumiumi ai le tala lena, ona e faapena le uiga o le Agaga Paia. E mafai ona ou faapea ua ia te au le Agaga Paia ae le ia te oe. Pe te fai mai foi ua ia te oe ae le o i inei. Pe tatou te faapea foi o lo o i inei le Agaga Paia ae le o i la. Ona e faapena le uiga o le Agaga Paia, e agi lava o ia i le mea e finagalo i ai. Na ona tatou vaai atu o lolo'u laau, tatou vaai atu o pasi mai le vai, tatou vaai atu o feofaofata'i tagata ma fai a latou upu, a latou tala fesilisili. Sogitia foi ia le malosi o le laau. Ia, e faapena a le uiga o le Agaga Paia. Ina ua fai atu lea i lou atalii, ia, mafaufau pea oe iā oe, o fea oe i ai? Fai mai o lana protest muamua lea e le o iloa e ia, he doesn't have a benchmark e, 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 e faafeagai ai le, le experience i le Aso Sa lena i le uli, ia, ma experience, langa o lana experience muamua lea. Ou fai atu, oh ia, manaia. So, talo lava le ono, le taimi lena o le curfew, ou fai atu, ia, taua ua oo. Ia, omai loa lea i le fale, ia, o ina pei na amata ai ona loot ia, ia tagata. Ona e, e pei foi lava o so o se mea, e i ai lava tagata o lo o o atu lava ma le faamoemoe e faatupu le faalavelave. Na o atu lava ma latou cones e poloka ai auala. Na o atu lava ma latou goggles a faapea ae spray e leoleo, ia, e laveaiina mai o latou fofoga. So, e i ai lava tagata faapena, e pei lava o se faalapotopotoga uma. Ae mo le uiga lava o le Agaga Paia, e, e tatau ona tatou iloa, e peiseai o le manifestation lena o le Atua i taimi nei. Mo tatou ia e talitonu i le Atua Tolutasi, mo i tatou lea e talitonu i le Trinity of God, o le Atua, o le Atua mamā, o Lona Alo Iesu Keriso na iā i tatou a ua afio i le lagi, o lea la ua auina mai Lona Agaga Paia e tautoalua i lo tatou vaivai e ma faatonutonuina le mea o lo o tatou i ai i le taimi nei. So, ua faaumiumi la le tala, ona o le folofolaga lena a le Alii na fai i ona soo. Nonofo i nei, faatalitali se i afio ifo le Agaga Paia, ona maua ai lea e outou o le malosi, tou te o atu ai ma talai le talalelei e amata i nei Ierusalema, Iutaia, Samaria se i oo i le tuliga o le lalolagi. So o le tala muamua lena mai le vaiaso ua mavae. Se i ta atu le tatou pese lea e vavā ai foe, ia ona toe faaauau laia o le tatou talanoaga i le isi itu. O ai se ua iloa lou finagalo le Alii? O ai se ua pule faatasi, faatasi ma oe? Na e foai mai, na e faia mea uma, o oe o le iuga. Ia viia oe, e faavavau. tusi lona lua la na tatou faitauina i le vaiaso ua mavae, o le muamua Peteru o le mataupu e 4, o le fuaiupu e 12 e oo i le 14. Ia ma le muamua Peteru o le mataupu e 5, fuaiupu e 6 i le 11. Le au pele, aua tou te ofo i le tofotofoga pei o le afi, ua oo ia te outou e fai ma tofotofoga ia te outou, peiseai o se mea fou ua oo ia te outou. So e peiseai o le manatu o Peteru, aua tou te ofo, aua le tei o outou loto, aua le tetena o outou manatu pe a oo tofotofoga ia te outou, pe a tutupu mea faigata, auā o i inā tou te amoina ai mea faigata na oo i lo tatou Alii. Pei o le manatu lena o le aposetolo o Peteru. Ae faapei ona tofusia o outou faatasi i tinā o Keriso, ia outou olioli ai, ina ia fiafia outou ma le olioli tele pe a faaalia mai lona mamalu. So e pei o itu e lua o se tupe e tasi. Tatou te puapuagā, ona tatou manatuaina lea o puapuagā o le Alii, ona tatou fifilemu lea ma le tete'i o tatou loto pe ofo ai ma segia o tatou mauli, ina ua tatou mautinoa o lo tatou auai faatasi i puapuagā o le Alii, e mautinoa ai foi lo tatou auai faatasi i lona manumalo i le tuugamau ma le oti. O le manatu lena o le aposetolo. Afai e upuleagaina outou ona o le suafa o Keriso, amuia outou, auā o lo o tumau ia te outou le agaga o le mamalu, o le agaga o le Atua. So e faapena le uiga o upu a popoai a le aposetolo Petero. A faapea e i ai se isi o tigā, a faapea e i ai se isi o mafatia i le taimi lenei, amuia outou. Na ona outou manatu lava i mafatiaga foi na oo i lo tatou Alii, ona tatou fifilemu laia. Auā tatou te mautinoa o le isi itu o lena tupe, o le faamamaluina o le Alii e lona Tama, ina ua manumalo o ia i puapuaga. O tusi nei ua ova ma le 2000 tausaga o tuu i lalo, ma e ua tele foi lona tosi ua ave i ai e tagata. Aua peiseai o le isi lea mea ua tele ina faitioina ai le manatu lea o le fifilemu. Aisea? Ona ua avea lenei manatu ma mea ua mumu saesae ai le amioleaga. Ua avea lenei manatu o le filemu ma mafuaaga ua leai ai se tali atu iā i latou o lo o faia le puapuaga, o lo o faaooina le oti i isi tagata. O le faataitaiga la o le tagata valeina o le 6 miliona Iutaia i le World War II. Sa i ai lava le manatu o taitai o le Ekalesia, ia onosai pea i amio Hitila. Fai mai lava le alii, a po mai le isi alafau, ia u i ai le isi alafau. O le mafuaaga la lena e fasioti lava tagata nei, ia a la e piano lava le Ekalesia, e le o maumaututu so latou manatu. Na telegese foi ona fai la latou talifuaitau iā Hitila ma le Malo o Siamani, ia a o tagata valeina ma tuufaatasia ia nai Iutaia ia i le gas chambers. So, tuu atu pea i ina, leaga o lea ua tutupu nei faafitauli nei i le Malo o Amerika, ona o le tagata valeina o George Floyd i le vaiaso ua mavae. Ia, lea la ua mu ai, ua mu ai ia le tele o cities tetele ia. Le aso lava lena na ma participate ai ma lou atalii i le protest, e le mamao ma matou. Ta loa le 6, malu le afiafi ua ta le sa, ia ona ma tuumuli laia i le fale, ia pei o i ina na amata ai loa ona faaalia uiga le taupulea ia tagata, faaleaga pisinisi, taei faamalama, lau i fafo le oloa, ia ma gaoi. Ia ae peiseai la ua faaaogaina ia le ia le peaceful protest ma mea ua faaofi atu ai o latou, o latou uiga ia. So, fai mai le aposetolo o Peteru, filemu pea tatou, tausisi pea i tatou i puapuaga o le Alii, amo pea i tatou le satauro, ina ua tatou mautinoa, tatou te amoa faatasi le satauro o Keriso, tatou te toe tu manumalo foi faatasi ma lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, ae pei o le faitioga la lena, o le a la le umi e filemu ai? How long must we be at peace while the town is burning? O le a ea la tatou mea tatau na fai? So e le ni tali sao i nei, e pei na, na, na laga o manatu, atonu e maua foi se taimi e fesootai ai i luga i fesili, ia, maua foi se taimi avanoa i lou foi pū moomoo i le mea o lo o i ai, faamaopoopo au uo, fai se tala. Ia, aua o le mea lava lenei ua ou iloa ua amata ona aapa mai tagata, fesili mai po o le a se manatu, pastor se i fai mai se manatu. Ia, peiseai o le mea lena, o le mea lena ua le tatau ona toe faia. Sa i ai mo mea o expert systems i le modern society sa tatou o i ai, sa i ai gurus, sa i ai tagata faamoemoeina tatou te o ma aumai ai se tala, aumai ai se upu, sa i ai perofeta. Ia tatou vaai lava i ai i le siosiomaga lea ua i ai nei tatou, leai, e mafai lava e oe ona ona amata ona lalaga se ato e sapo ai le finagalo o le Atua ma lona manuia mo oe. Ua le o toe i ai ia ni perofeta e pei ona i ai i ana mua, ona o le mea ua tupu ua fofo faatauvaa e perofeta le manua o lou nuu. A o le mea lea ua i ai nei, ua afio mai le Agaga Paia o le Atua i tagata uma, ona perofeta ai lea o latou afafine ma o latou atalii. Ua faimiti foi a outou taulelea ma a outou toeaiina. Ua iloa foi faaaliga e taulelea, teine muli, i latou o lo o fai ma outou pologa, ua paū foi i ai le Afioga a le Atua ma ua latou iloa. E le tau faatonua e le tasi le isi, pe faamanatu e le isi uso le mea lelei e tatau ona fai e le isi uso. Silafia uma e tagata. Fai mai la le Alii e faapeaina le aso o le Alii, faapena le toe aso, e faapeaina le toe fuataina o le Malo o Isaraelu. E le se Malo e autasi i ai nisi, a o le Malo o Isaraelu ma le finagalo o le Atua i totonu o le tagata lava ia taitoatasi. Ia ona fealuai lava laia o ia i le lalolagi, so o se mea lava e agalelei atu ai oe i le tagata, o lena ua faia ai le agalelei o le Atua. So o se agasala foi e te faamagaloina ia i latou tou te mafuta, ia o lena lava ua i ai le agaga faamagalo o le Atua i le lalolagi. Ia, faatalofa atu iā Anetone Fata o lo o mafuta mai, ia faapea foi iā Tala Bailey o lo o mafuta mai. Malo faafetai, faafetai foi iā Seipani Amituanai mai Melbourne o lo o mafuta mai le tatou polokalama i lenei aso. Ia faapea foi ia Tinifu Onesemo o lo o mafuta mai le tatou polokalama. Ia faapea foi ma Peleise Matagi ia o lo o mafuta mai i le tatou polokalama. E pei e fa, just to put a cap on this notion. E tatau ona faitau faapeaina i tatou le Afioga a le Atua. Faitau e pei se i se mea fou. Faaaoga foi upu fou, faaaoga manatu fou, ia ma faaaoga foi faataitaiga fou, ina ia tupu ma ola ai pea le Afioga a le Atua. Ina ua ne i pei o se manatu ua fagogo tagiao, po o ni na o ni vaitusi foi i luga o pepa, ae tatau ona tatou faitauina le Afioga a le Atua e pei o le Afioga ola a le Atua e tatau ona faitauina. So o le muamua Peteru mataupu e 5 la fuaiupu e 61. Fai mai le aposetolo, o le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai. Ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai, aua o lo o manatu mai o ia ia te outou. Ia outou faautauta, ia outou mataala, ona o le ua fai outou mo ona fili o le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua saili se tasi e aina e ia. Ia outou tetee atu ia te ia, ua mausali outou i le faatuatua, ina ua outou iloa, o lo o ono lo outou auuso o i le lalolagi, i ia lava mea tiga. A o le Atua e ona le alofa tunoa uma lava, o le na valaauina i tatou ia iu atu i lona mamalu faavavau o ia Keriso, pe a tigaina outou i nai aso, e faaatoatoaina outou e ia lava, e faatumauina, e faamalosia foi outou, e ia te ia le mana e faavavau faavavau lava. So e pei o le recurring theme lava lea, le aposetolo o Peteru. Atonu a tatou mafaufau i ai i lona foi soifua ma le ola, i lona pale feagai ma lona matai, a o nutimea faatasi o ia ma le Alii. E le i manino ia te ia le taua o puapuaga. Sa i ai foi lona manatu o le faaolataga o se mea maua fua, ae na vaai lava i ai o ia i le soifua ma le ola o Keriso. Ola puapuagaina, ola sacrifice, sa ofoina atu e ia ona taimi. Ia, lea o lo o avea ai o ia ma matua o e ua oti. So, e i le manatu o le, o le isi lena tatou oso mai le vaiaso ua mavae, o le a le oso, aua tatou naunau tele i ni mea faigofie. Le manuia foi lea tatou te saafi i ai i le taimi ma le taimi, aua tatou te manatu o ni mea na e, e tatou te o atu piki mai e aunoa ma le galue, e aunoa ma le alu ai o le taimi, e aunoa ma le fai o se tatou taulaga. Le mea uma lava na e tatau ona fai. In fact, a faapea ae mauagofie e oe se mataupu, ona tatau laia ona e masalosalo. Ua faigofie tele ona e maua. Ae tatau ona i ai sina sii, i ai sina mamafa, i ai sina tiga. Ia, ma le isi la tipi o le mea, e ese le manaia pe a fai ma le loto fuatia ifo le tiga lena. E ese le manaia pe a fai ma lou loto i ai. Le tau faatonua oe, pe tau faamalosia oe e se isi. Ae ese le manaia lou ofoina atu o lou soifua ma lou ola, ina ia ipu ma vaa ai le finagalo o le Atua o lo o taumafai e fai i le lalolagi. Fai mai le aposetolo o Peteru, e pei o le leona tanoa, leona o lo o tagi, o lo o sue se isi e aia ia le tagata amiotonu. So o le mafuaaga lena e tatau ai ona faatufugaina i tatou i faatufugaga eseese. Like a roaring lion, your adversary, the devil, prowls around looking for someone to devour. You will be attacked by the devil. The devil never rests. Ia. La tā atu le tatou pese lea. Yeah. Ia, ma le mataupu mulimuli la mai le vaiaso ua mavae, o le tatalo lea a le Alii i lona Tama ina ia tasi tagata e pei ona tasi o ia ma lona Tama. O le siosiomaga foi po o le context o le tatalo a le Alii, ua le o toe mamao ona taimi, ua le o toe umi ia ona aso, ona faapotopoto ai lea e ia ona soo, ia ona tatalo ai lea i lona Tama. Fai mai upu o le tatalo a le Alii, o lo o tusia e Ioane 17, fuaiupu muamua. Na tepa ae lea ona fofoga i le lagi ua faapea atu, Lou Tama e, ua oo mai le aso. Tuu maia le mamalu i lou atalii, ina ia tuu atu foi e lou, e lou atalii le mamalu ia te oe. Pei o le isi lea tatalo aupito i sili ona, ona kanona i le ministry a le Alii. O le fia manaomia e ia o le, o le mamalu, o le fia manaomia e ia o le power. O le vaiaso la ua mavae, e pei o i ina na tatou iloa ai le isi lea uiga o le tagata. Atonu e faavae mai lona uiga i le finagalo i le mamalu ona e le.